Masih inget kan nasib Apes si Denji kemarin? Setelah taruhan nyawa, ternyata aset yang dia dapat cuman ganjelan busa doang. Rasanya hampa banget, bre. Denji sampai bengong di kantor, mikir keras. Kenapa pas mimpi itu kecapai, rasanya malah nggak seenak yang dia bayangin? Apa jangan-jangan mengejar mimpi itu lebih indah daripada pas udah dapat hasilnya? Kita indah tempat, pas lagi galau-galaunya gitu, Makima datang kayak malaikat penyelamat. Dia nanya, kenapa muka Denji kusut banget kayak kanebo kering? Denji yang polos ini pun jujur kalau dia ngerasa hampa. Dasar Makima si ratu manipulatif, dia malah narik tangan Denji, terus digigit dong jarinya. Makima bilang, rasa sakit itu nyata, Denji. Ingat rasa sakit ini, biar lu bisa bedain mana yang cuma sekadar sentuhan dan mana yang pakai perasaan. Nggak cuman itu, bre. Makima ngasih janji yang lebih gila lagi. Kalau Denji bisa ngebantai iblis pistol alias Gun Devil, Makima bakal kabulin permintaan apa aja dari Denji. Apa aja, bre? Lu tahu kan otak Denji isinya apa? Langsung dah semangatnya meledak lagi sampai ke langit ke-7. Kita pindah lagi ke tim 7. Maksudnya tim Aki. Ngomong-ngomong soal Gun Devil, Aki akhirnya cerita betapa ngerinya iblis satu ini. Si iblis pistol ini pernah ngebantai jutaan orang di seluruh dunia cuma dalam hitungan menit. Itulah alasan kenapa Aki masuk Devil Hunter. Dia pengen balas dendam karena keluarganya diabisin sama si pistol bangsat ini. Nah, buat nyari keberadaan Gun Devil, mereka butuh ngumpulin potongan dagingnya. Karena potongan daging Gun Devil itu kayak magnet, mereka bakal tarik-menarik satu sama lain. Tim Aki pun dapat info kalau ada potongan daging itu di sebuah hotel, namanya Hotel Morin. Denji, Power, dan Aki nggak sendirian, bre. Mereka ditemenin sama anggota tim lain. Ada Himeno, senior Aki yang hobi ngerokok dan kelihatan santai banget. Ada si Kobeni yang penakutnya minta ampun, sama si Arai yang kaku banget kayak kanebo kering. Begitu mereka masuk ke hotel, suasananya langsung nggak enak. Mereka nemuin sebuah iblis yang bentuknya kayak potongan daging ngegantung. Si Power yang emang haus pujian langsung ngebantai iblis itu sekali pukul. Gampang banget kan? Tapi keanehannya baru dimulai di sini, bre. Pas mereka mau naik ke lantai berikutnya, mereka malah balik lagi ke lantai yang sama. Mereka coba naik tangga, tetap balik lagi. Aki pun sadar, mereka nggak cuma sekadar masuk ke hotel biasa. Mereka terjebak di dalam perut iblis keabadian atau Eternity Devil. Di sini waktu berhenti dan ruangannya nggak terbatas. Lu mau lari kemanapun, lu bakal tetap balik ke titik awal. Suasana makin kacau pas si Kobeni mulai panik dan hampir gila. Di tengah ketakutan itu, si iblis keabadian mulai nawarin kontrak yang bikin persahabatan mereka diuji. Dia cuma pengen satu hal, makan Denji hidup-hidup. Kalau mereka nyerahin Denji, anggota tim yang lain boleh keluar dengan selamat. Wah, gila sih. Baru juga satu tim, udah disuruh tumbal-tumbalan aja. Sekarang tim Aki udah bener-bener terjebak di lantai 8 yang enggak ada ujungnya. Jam mati dan tangga cuma muter-muter di situ aja. Bayangin lu terjebak di ruangan sempit sama orang-orang yang mulai hilang akal, itu lebih ngeri daripada ketemu iblisnya langsung. Si Kobeni udah bener-bener breakdown. Dia ketakutan setengah mati, sementara si Arai cuma bisa gemeteran nggak guna. Disinilah kelihatan mana yang mental baja, mana yang mental kerupuk. Aki tetap berusaha tenang, tapi bahkan dia pun mulai ngerasa kalau ada yang nggak beres sama waktu yang berhenti total. Tiba-tiba, si Eternity Devil alias iblis keabadian ini nampakin wujud aslinya. Bentuknya hancur banget, bre. Kayak tumpukan daging dan tangan yang nggak beraturan. Dia ngulangin tawarannya, kasih gua makan Denji dan kalian semua gua lepasin. Di momen kritis kayak gini, insting bertahan hidup manusia emang paling jujur. Kobeni yang udah gila karena takut mati, tiba-tiba ngambil pisau dan mau nancepin itu ke Denji. Dia bilang, daripada semuanya mati, mending si manusia gergaji ini aja yang dikorbanin. Si Arai juga sempet kepancing. Gila kali mereka ini. Pas Kobeni mau bener-bener nancepin pisaunya, Aki malah pasang badan. Dia ditusuk demi ngelindungin Denji. Aki sadar, dia nggak boleh kehilangan Denji karena cuma Denji yang bisa ngebantu dia nemuin Gun Devil. Di sini kita lihat, biarpun Aki benci banget sama Denji, dia tetap punya prinsip sebagai pemimpin. Melihat kekacauan itu, Denji akhirnya gerah juga. Dia benci ngelihat orang-orang di sekitarnya jadi tolol karena takut. Denji pun berdiri sambil nyengir lebar. Dia bilang, kalau nih iblis pengen makan gua karena takut sama gergaji gua, berarti gua cuma perlu bikin dia ngerasain rasa sakit yang bikin dia pengen mati aja. Tanpa pikir panjang, Denji langsung lompat ke mulut iblis keabadian yang gede itu. Tapi ada masalah, bre. Denji butuh darah buat terus muter gergajinya, sedangkan nih iblis nggak mati-mati. Terus gimana caranya? Ini dia bagian paling sakit dari Denji. Dia bakal motong daging iblis itu, minum darahnya, dapat tenaga lagi, terus motong lagi.
Gitu terus berulang-ulang. Denji mutusin buat nyiksa nih iblis sampai si iblis itu sendiri yang minta ampun dan pengen mati. Ini bukan lagi pertarungan kekuatan, bre. Ini pertarungan kegilaan. Selama 3 hari berturut-turut, Denji nggak berhenti nyiksa si iblis keabadian di dalam perutnya. Mandi darah, makan daging mentah, semuanya dilakuin cuma biar bisa keluar dan nagih janji ke Makima. Akhirnya, si iblis keabadian nyerah. Dia nggak kuat nahan rasa sakit yang tiada akhir dari gergajinya Denji. Dia pun nampakin inti jantungnya dan minta dibunuh biar penderitaannya selesai. Denji pun menang dengan cara yang paling brutal dan paling menjijikkan yang pernah ada. Begitu keluar dari hotel, semua orang lemes. Kobeni cuma bisa nunduk malu dan Aki makin nggak habis pikir sama jalan pikiran Denji yang lebih gila dari iblis manapun. Tapi satu hal yang pasti, bre, di dunia Chainsaw Man, orang yang paling gila lah yang bakal menang